The Trainee Episode 11. Pag narinig ko yung episode 11, parang medyo nakakasad, no? Kasi parang patapos na. Kasi usually, di ba, hanggang 12 episodes lang tayo. So, parang last 2 episodes na. Pagtapos nito, next week, tapos na, ganun. Kayo rin ba? Parang napapamahal kayo sa mga characters, ganyan. Parang nai-invest na kayo. Parang nagiging kaibigan nyo na rin sila, ganyan. Parang katropa nyo na rin sila, ganun. Ganun kasi ako, kaya parang hirap na hirap akong bumitaw sa mga, sa mga series. Usually talaga, ako yung tao na hindi nagtatapos, hindi minamadali yung series. Kumbaga, hindi ko sila tinatapos agad din unti-unti ko kasi mas gusto ko pang matagal na makasama yung mga characters. Pero since gumagawa tayo ng reaction videos, required tayong panoorin to, 'di ba? Parang nakakamiss lang na nagkaroon ulit ng magandang series yung Off Gun. So, nakaka-proud na na-pull off nila tong series na to. Kaya, and number one ship ko pa naman sila. So, I'm so proud of them na naiangat ulit nila yung sarili nila from the previous series na ginawa nila. Kung estudyante kayo, paki-comment nga kung nakaka-relate din ba kayo or nagigets nyo naman, nagigets nyo tong series na to kasi feeling ko parang hindi siya pang teen kasi more on nakafocus na sa work. Tingin nyo ba or mas type nyo pa rin ba yung mga school series ganyan? Kasi ako as a young adult na parang graduate na nga ako sa mga university series. Parang mas type ko na yung mga ganitong adult yung genre. And mas maganda rin yung adult yung genre kasi at least yung mga older generations pag naligaw sila sa mga ganitong series, 'di ba? Mamumulat sila and ma-appreciate nila yung mga ganitong bagay. So, yun lang. Kaya parang mas natutuwa naman ako na binabawasan na ng BL industry yung mga university series and mas nagpo-focus na tayo sa adulthood, parang ganon. Pero anyways, tama na yung yapping. Magsimula na tayo. Oh, last month of internship. Wala na, bumalik na ulit yung clingy na na bummy. Nung una ayaw ko. Oh, anong problema na naman ito? Good night. I'm at work. Oh, di nagre-reply. Right. This is big. Sige ba, ibibigay ko na sa'yo yan. Oo nga, naging maingay na siya. Yeah, sa true lang. Simula nung nabalitaan niyang na-promote siya. Di ba binubuo na nila? Mangunguha ng ulam. Curious lang ako kung di ba narinig ni Te yon sa rooftop na gusto ni Ryan si Jane. So, curious lang ako bakit parang hindi na na-brought up yon or na-miss ko lang. I don't know. Nakakamiss mag-shred. Nung OJT days, mag-shred ka lang. Oh my God. Clingy. Hoy! Bakit may miss you tayo?
Si P-Bay mo, mapagkakamalan na naman. Ayan o. No. Naliligaw ka pa eh. จะเอายังไงก็รีบตัดสินใจนะจะฝึกงานจบแล้วนะเว้ยจะปล่อยให้เขารักษาแบบนี้ต่อไปอ่ะ I wonder kung paano nila mabubuking si Ryan. Na doon ako na-curious sa preview nung last week. Ah, so dito. Oh my God! I want to talk to you. Walang kaalam-alam to isa. ไม่รู้ว่าพี่เอาจริงจังหรือเปล่า Nula pa yung pangalan ni Ryan, hindi pa nabobrought up. Kay Jane pa lang. Ayun na! Oh my God! Booking na. นี่แก Yan sinasabi ko, ba't kasi kayo nagpiprint? ชอบพี่เจนเหรอ Lakas mo pa, girl. Nilakas pa natin. Yan, mga hindi nag-iisip ng ginagawa. Bakit? Ay, yung kaano nila, chichikain nila. Ay, kumalat agad. Grabe naman si Fai. แกชอบพี่เจนเหรอ Since when? ไปได้ยังไงเสียแบบนั้นนะ Grabe si Fai, pinagkalat agad. เขาบอกเขาไม่เคยชอบหรือเปล่า Ko-cornerin na siya ng mga friends niya. Hindi mo nakikita sa salamin. ชอบพี่เจนจริงเหรอ จะไปยังรอดเหรอวะมึงคือพี่เขาเป็นผู้ใหญ่มึงยังยืนอยู่ Grabe. แล้วอีกอย่างนะเว้ยชีวิตคู่ไม่มีเวลาให้กันอะ Hindi naman sila sobrang tanda sa isa't isa. มึงจะไหวเหรอวะเอามึงเลย Mamaya natin malalaman yung mga sinasagot ni Ryan. Oh, พี่เจนเหรอแล้วทำไมมึงไม่บอกกูว่าแล้วมึงชอบเขาแล้วเขารู้ไหมอะหรือว่าเขาชอบมึงก่อน ang bilis kumalat ng balita. Sinisigaw pa ng mga kaibigan nila. ยากรู้หรอกให้เรามึงแต่ไม่บอกกูเลยพี่นะ Ingay. บอกกูหน่อยมึงเต้นทำไมอะฮะว่ากูทำไม May air dancing ang putik. Gumanon-ganon na nga. Ayan na, ichichika na. ไม่เคยดีแหละ เราอะทั้งหมด Very bata talaga mag-isip. ทำไม Yeah, ba't nyo nga pino-force? Yang. แต่มึงคุยโทรศัพท์กันเป็นชั่วโมงแล้วบอกคิดถึงนี้นะจริงปะ Ang dal-dal talaga ni Pai. คุยไปเรื่อยๆอ่ะพี่เขาไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบ Hindi pa ba? Sinabi na nga na nung niyakap ka. บ้างนะคิดยังไงก็พูด พี่ก็ไม่ได้จริงจังปะแบบก็อย่าง Ayan na naman yung mga ano ng kaibigan natin. Deserve. Mga na-advice nyo pampa. ก็ต้องชัดเจนปะแล้วมึงอ่ะก็มีสิทธิ์ถามเขาด้วยนะเว้ยว่าเขาคิดยังไง Actually, wag. Based on my experience. Charot! แล้ววันนี้พี่เจนมางานไหนไม่บอกว่า Since episode 11 to, baka nasa X. Tapos magiging conflict yon. ออฟฟิศกูตกแต่งเสร็จแล้วนะจริงๆจะเข้าไปนั่งทำที่นู่นก็ได้ Oh, sabi na nasa X. ถ้าออกมารับงานนอกอ่ะกูก็เกรงใจนะพี่ตัวจะแย่ละกูเอาสไลด์ที่เก็บไว้ข้างหลังนะเอาเล็บมาแสดงขึ้นมาไว้ก่อนถามจริงมึงจะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่วะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงงานเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จละ
หมายถึงว่ามึงจะทำงานเป็นผู้ช่วยไปถึงเมื่อไหร่ไม่อยากเป็นผู้กำกับแล้วหรอ Curious din เจ ako มทำงานเลือกที่โจตลอดไปอ่ะมึงไม่ได้เป็นหรอกนะ kung ipo-pursue niya pa yung pagiging ไม่ director. ได้อยากจะโกหกตัวเองทำไมวะไปยึดติดกับอะไรเดิมๆดิออฟฟิศกูที่มึงเปิดเนี่ยขาดผู้กำกับเก่งๆแบบมึงอยู่นะเอางี้เมื่อนี้ก็มีถ่าย MV มาลองมาช่วยกันไหมล่ะเพลงของรุ่นพี่กูอ่ะกูยังไม่ค่อยชอบไอเดียเท่าไหร่เผื่อมึงมาช่วยเคาะให้มันจบ I will give you the credits. ทำไม่ได้หรอก กูทำไม่ได้หร ก็ อก แล้วแต่เรื่องที่กูชวนมึงมาเป็นผู้กำกับอ่ะฝากเก็บไปคิดหน่อยนะจะ30แล้วนะเจนทำตามใจตัวเองกันละ Grabe, parang tinamaan din naman ako doon. Sampaling ko to eh. เราสไลด์ที่8นะว่าโอเคไหม Oo, ngayon ko lang sumagot ah. Ba't nga rin ngayon lang tinawagan ni Ryan? Nakikita niya yung video nila ni Ryan. Nanakawi niya yung idea. Oh, that's bad, you bitch. โทรไปก็ไม่รับไม่คิดถึงกันแล้วเหรอ Bigla ka magpapakita sa akin. Matapos mo akong i-ghost na isang araw. Charot. เมื่อคืนโทรไปก็ไม่รับ At ano namang karapatan mo, hindi ka nga sumagot buong araw. แบบโกหก Kok. ไลน์ตอนตี 4อ่านเสร็จแล้วก็ไม่ตอบ Nakakainis rin yung mga scene na yan eh. ผมไม่ตอบพี่แค่ครั้งเดียวเอามาปนทำไม Sagot. ทำมาเป็นบอกว่า Sagot. มีอะไรให้ถามไปเคยตอบไหม Mag-explain ka na, Jane. Explain yourself. Ay, huwag mong iayakapin ng patalikod. Di mo sasampal kita. เราลืมใส่นม Nom. เมื่อวานยุ่งทั้งวันเลยอะก็เลยโทรหาตอนกลางคืนไงไม่คิดถึงกันแล้วเหรอพี่เลิกแซวได้ปะ Yan yung mga nakakapanghina ng tuhod. ไหนบอกพี่ซิว่าเป็นอะไรครับ Kung gusto ko malaman, itanong mo lang. แต่ผมไม่รู้เลยว่าพี่คิดยังไง Hinag ka na, sinabi niyang hindi siya naghahag ng hindi niya gusto. Slow. Bata ka pa nga. Charot. ก็อยากเจอทุกวันยุ่งแค่ไหนก็อยากคุยทุกวัน Ito din, mang breadcrumbs din to eh. Ano daw? Sorry. Nagsasalita ka kasi. ก็อยากเจอทุกวันยุ่งแค่ไหนก็อยากคุยทุกวันนี่คือสิ่งที่พี่คิด Ito yung mga sagot ng mixed signals na ayaw mag-commit. Na-off ako sa'yo. Umamin ka na, Jane, kasi bata yan. You're manipulating him. ไม่ให้เป็นบ้าก็ให้เป็นแฟนพี่สิวะ Loko. Oh, loko. Hindi mo kinaya, no? Anak ko yun. Si Ryan. ฝึกงานเนี่ยพี่เขียนได้เลยนะหนูว่าต้องเอาไปซีล็อกก่อนเขียนได้เลยไม่น่าเชื่อเลยเนาะแป๊บๆก็จะ3 เดือนแล้วอะเหมือนเพิ่งผ่านไปแค่แป๊บเดียวเองจริงๆหนูกำลังคิดอยู่ด้วยว่าถ้าเรียนจบแล้วอาจจะมาสมัครงานที่นี่จริงดิ Saya na naman ni ไม่ Judy. ได้มาสมัครงานที่นี่หรอไม่เกี่ยวกับเต้เลยหนูคิดของหนูเองยังไม่ได้คุยกับเต้เลย
Tama na, Judy, stop na dyan. Diyan mo siya magtrabaho, mag-apply. Magre-resign siya? อะไรอะพี่ใบคอเทชั่นเหรอ อ๋อ ใบคอเทชั่นงาน MV ไงที่บะหมี่ไปช่วยพี่ขายมา นี่ลูกค้าเขาเซ็นมาแล้วนะจริงปะจริง big accomplishment. ต้องยกเครดิตให้บะหมี่เลยนะเนี่ยลูกค้ายังถามพี่เลยว่าคนที่ช่วยพี่ขายวันนั้นน่ะเป็นเด็กฝึกงานจริงๆเหรอโหคนที่สอนหนูกับพี่นั่นแหละวันนั้นหนูยังพูดไม่ผิดถูกๆอยู่เลยเอาจริงๆนะพี่นี่น่าจะเป็นเรื่องเดียวเลยมั้งที่หนูรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นจากการฝึกงานพูดในฐานะพี่เลี้ยงนะพี่รู้สึกว่าบะหมี่เนี่ยโตขึ้นมากพี่จำได้อะวันที่บะหมี่มาตอนแรกอะ Yeah, puro cellphone. แล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้งานอะไรเลยแค่บะหมี่เปิดใจเรียนรู้งานหรือตัดสินใจอะไรต่างๆโดยที่ไม่เอาตัวเองไปยึดติดกับใครเนี่ยพี่ว่าแค่นี้เนี่ย Ano ulit minimum KPI? บะหมี่เข้ามาพอคนอื่นแต่จบออกไปด้วยตัวเองนะโอ้พี่ก็พูดซะบะหมี่อ่ะเก่งมาก Keng Mac ba, Mi? Sige, pati ako magkakaroon ako ng character development since episode 11 na to. ก็เลยร้องไห้เลยก็ดีแล้ว ถ้ามันหายอึดอัดเนี่ยก็ลองออกมาเถอะโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ See you. งานก่อน Ay, kala ko ako. Huwag init eh. Nagpagupit ata siya, no? พี่แว่นครับ ฮะ เดี๋ยวผมมาทำต่อนะครับ ขอไปหาบะหมี่แป๊บนึงอ๋อ งานไม่เร่งมึงไปเลยครับ Yeah, pwede ka naman mag-break de. At least may character development na rin siya. Nag-e-effort na rin siya. เอาว่าพวกเราหมูไปซื้อของมาว่าพ่อเราให้คนเดียวเลย แล้วมากวนพวกนั้นทำไมวิจารณ์นั้นมันไม่เห็นว่าอะไรเลย กูได้ยินป้าผมไม่ได้กระซิบอะไรก็ดังขนาดนั้นพาชีวิตโจร เอ้าตัวเองมาทำอะไรอ่ะ ก็เราตามหาบะหมี่อ่ะ ไปไหนมา Naging clingy na rin. Pugili off. คอเทชั่นMVที่พวกแกคิดแล้วนะ สรุปว่าสองไอเดียเนี่ย ลูกค้าเลือกของพายนะ เดี๋ยวจบงานแล้วพี่เบิกค่าอินเซนทีฟให้ อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็ควรจะได้ โอ้ไอ้พายมันคงไม่คิดเรื่องเงินแล้วล่ะค่ะสติหลุดไปแล้ว Hindi ka magko-confess dyan sa maraming tao. ไม่ใช่ไอเดียของเราไม่ดีนะ แต่นอกจาก objective แล้วเนี่ยอยู่ที่รสนิยมของลูกค้าด้วย ไม่เสียใจใช่ไหมใช่เหรอครับ ผมเหรอ ผมเหรอ ลูกค้าเขาไม่ได้เลือกงานนะแล้วเสียใจทำไมอะครับ ก็อย่างที่เจนพูดนะ คือไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของเทสลูกค้า มันไม่ได้หมายถึงว่างานเราไม่ดี Parang ano si Jane, siguro alam na niya. ดีใจด้วยนะพาย Siguro alam na niyang nanakaw yung idea niya. Or binenta niya, binigay niya. Ayan oh, guilty yung face niya oh. There's something I want to tell you. Gusto niya mag-director. Pero sa totoo lang, medyo mahirap yung position talaga ni Jane. Kasi either pipiliin mo na sa comfort zone
or yung pangarap mo talaga. Kasi nasa comfort zone ka na. Kumbaga hindi ka na mag-fail masyado. Unlike pag sinunod mo yung pangarap mo, parang pag nag-fail, di ba? Yung mga ganun. Itong isa, nines. Lagi na lang siyang co-direct. So, na ano pala, PTSD pala to. I wonder kung ano talagang tumatakbo sa isip ni Jane kasi ang dami rin po tumatakbo sa isip ko ng possibilities. Nalungkot ba siya para kay Ryan? Gusto niya rin ba ng maging director na? Ganun. Emmy. Gusto ko nang i-unbox yung nasa isip ni Jane. So nalulungkot talaga siya. Dahil dito. Sad boy. Ryan sad boy era.ปวดหัวงาน MV พรุ่งนี้ชิบหายนี่มึงจะไม่มาช่วยกันจริงเหรอวะพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่กระทบงานหลักเลยนะก็กูบอกว่าไม่ได้ไงกูยังเป็นพนักงานประจำที่ออฟฟิศพี่โจอยู่เลยมึงหลอก Double cross yun. มึงจะเป็นข้าพนักงานประจำไปถึงไหนวะมันถึงเวลาของมึงแล้วจริงๆนะเว้ยรอแก่ตัววันนี้จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะยากแล้วนะ Sino yun? Si Ay? คุณเจน Sila si Joy. เชิญจันนี่คุณจอยเป็นลูกค้าที่ถ่าย MV พรุ่งนี้อ่ะส่วนนี้เจนครับว่าที่กับ House ผมกำลังเรียกกล่อมอยู่นาย congratulations Parang ang sarap gawing meme nun. Congratulations. ผมไม่กล้าเลยครับคุณจอยแต่สักครู่นะครับ ได้ค่ะ Ang arot-arot pa rin ni Conjoy. มึงลองกลับเอาไปคิดดูนะถ้าพรุ่งนี้ไม่พอไม่เป็นไรแต่ถ้ามึงอยากเริ่มทำตามฝันจริงๆเมื่อไหร่อ่ะก็เริ่มที่ได้เลย Simulang mapalapit sa ex mo eh. Charot. May naghihintay. Sana all. Charot. Mukhang stress si P. Jane. Sa bahay na naman tayo. Ay, madam na. Asawa na. Tampo pa rin. Kutusan kita Ryan. Kurutin ko singit mo dyan eh. Yung isa career yung iniisip. Para silang malungkot ngayon. Parehas clouded yung aura nila.
yung isa naman about sa label yung iniisip. อยากถามอะไรก็ถาม Pwede na nga maging kayo. ถ้าถามพี่จะรำคาญไหมไม่อะแต่ตอนนี้รำคาญละกินข้าวกับทีแล้วอยากจะถามอะไรก็ถาม Saturn return pala ni PJ. Naintindihan na kita, PJ. Gets kita ngayon. Magta-30 siya, di ba? Doon di pa naman ako magta-30. Ilang years pa. Pero Saturn return ko na rin. ถ้าตอบไปจะโกรธไหมอะไม่อะแต่ตอนนี้โกรธแล้ว Puti. Gantihan? Ano to? ไปหานายมานายให้ไปช่วยงานแค่นั้นจริงๆครั้งที่แล้วพี่ก็พูดแบบเนี้ยก็ตอบเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะไปแค่เรื่องงานเหมือนเดิม ถ้าพี่อยากจะกลับไปอ่ะพี่กลับไปนานแล้วแหละ Oo nga. Sana wala ka sa upuan na yan. ไม่รอจนโดนเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มานั่งทำแบบนี้หรอก Yeah. Kinilig na naman. Ba yan? งอได้แค่นี้เหรอ Ano pa bang gusto na isubo? พอไหม Hirap na single. Hanggang ganito ka na lang nod-nood. พี่เจนขายงานเก่งมากเลยเหรอพี่นายถึงได้ไปช่วยอ่ะพี่ใบหมอนกับพี่จูดี้บอกว่าพี่เจนทำผิด Nakikita ko na yung namumuong conflict. ก็ไม่เก่งขนาดนั้นหรอกแต่ว่าทำมานานอ่ะจริงๆถ้าจับจุดได้เนี่ยก็ไม่ได้ยากนะแต่ชอบไหมไม่อ่ะเบื่อจะแย่แล้วเราอ่ะฝึกงานจะจบแล้วจะทำอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่าที่ทำอยู่ก็สนุกดีนะตอนที่คิดไอเดีย MV อ่ะผมสนุกมากเลยอ่ะเราไม่เสียใจเหรอที่ลูกค้าเลือกไอเดียของพายอ่ะไม่เลยอ่ะก็อย่างที่พี่บอกไงถ้าได้ฝึกไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งลูกค้าคงเลือกเองถ้าถึงวันนั้นเมื่อไหร่อ่ะพี่เจนต้องเลี้ยงข้าวผม Min lang. ได้ดิ Ngayon, trip to Bangkok. Kaso nasa Thailand na sila. เดี๋ยวพี่เอาขยะทิ้งก่อนนะ Para sila mag-asawa. Yung isa naghugas, yung isa nagta-take out ng trash. สบู่ล้างมือพี่หอมมากเลยอ่ะ Ano nangyayari, PJ? Patingin na ng utak mo. ว่าจะถามตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่ะพี่เก็บเบรกดาวน์เก่าๆไว้ทำไม เอกสารพวกนี้มันเป็นเอกสารใช้ตอนออกกองพี่เก็บไว้ตลอดไว้สำหรับตั้งทีมงานต่อไปคือแล้วถ้าเราจะมาทางไอ้ตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับนี่ก็คุยต้องเก็บไว้เหมือนกันนะ PJ, ano nangyayari? Ikaw yung hindi nagsasalita. หาเรื่องอะไรอยู่เหรอพี่มีเดทพูลปะ Deadpool. ที่ไรอันเรโนเป็นพระเอกปะ Ryan Reynolds. ไรอันอีกแล้วเราอะ
Hindi kayo nauubusan ng Ryan reference. มีคนเขาดิสคัสกันว่าเรดพูลเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ไม่เห็นเหมือนฮีโร่เลยแต่เดี๋ยวตอนหลังนะเพื่อนจะบิวให้ซึ้งๆให้ไว้ชีวิตศัตรูอะไรเงี้ยแล้วฟังเพื่อนปะยิงศัตรูหัวแบกเลยอะ Hindi ko pa napapanood yung Deadpool eh. อ๋อจำได้แล้วเรื่องนี้เคยดูในโรงพี่หมอนเนี่ยชอบมากขำทุกมุกพี่มันเนี่ยอยากออกไปเขียนบทหนังตลกเลยนะแต่ว่าพี่โจอะห้ามเอาไว้ทันทำไมอะพี่หมอนนี่เขาตลกธรรมชาติเลยนะพี่โจบอกว่าเสียดายของอะพี่โจเนี่ยเขาชอบปั้นคนให้เป็นมุ่งกับเนาะ Kaya nga ready ka na, Jane. Try mo lang. Pababalikin ka naman ng company na yan kung nag-fail ka eh. คือผมแค่อยากรู้ว่าทำไมพี่เลือกไอเดียของนายอะเอ้าแล้วทำไมพี่ถึงต้องไม่เลือกไอเดียของนายอะคือเจนก็จะบอกว่าพี่ควรจะเลือกงานของเจนว่างั้น Tinatanong lang. คือคุณรู้มันตั้งใจทำมากอะ You work really hard on it. แต่ในที่สุดแต่คุณก็ต้องเลือกงานที่ดีที่สุดใช่ปะคือมันแค่ยังไม่ถึงเวลาของมึงอะเจนมึงเข้าใจปะพี่ไม่เหลือความมั่นใจในการเป็นผู้กำกับเลยอะแม้แต่ตอนที่นายลาออกไปแล้วพี่โจชวนพี่ไปกำกับงานเล็กๆดูตื่นเต้นปะกำกับร่วมครั้งแรกโจครับรบกวนเลือกท็อปหน่อยครับสีนี้ดีกว่าครับผม พี่โจคะรบกวนค่ะ อันนี้ขายเสื้อผ้าอีกตาค่ะ เอาเป็น อันนี้ โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณครับมันก็เหมือนพี่อยู่ในเงาของพี่โจไม่มีใครมองว่าพี่เป็นผู้กำกับได้จริงๆหรอก Capricorn to si Jane. ว่ายังไม่ถึงเวลาของพี่ Eh ngayon hinog ka na eh. และพี่ยังอยากเป็นผู้กำกับอยู่ไหมทำไมอ่ะถ้าอยากจะจ้างแบมกลับเหรอถ้าพี่อยากเป็น ผมจะเชียร์ให้พี่เป็น ไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เหมาะสมคือตอนไหน แต่ว่าตอนเนี้ยพี่เก่ง Yeah, สุดแล้ว tama. ที่ผมชอบพี่ขนาดเนี้ยส่วนหนึ่งก็เพราะพี่เป็นคนเก่ง พี่เป็นผู้กำกับได้จริงๆนะพี่เจน Hindi talaga ako sa mga ganito mga nag-encourage yan. Medjay. แน่ใจสิพี่เป็นได้จริงๆที่บอกว่าชอบพี่อะแน่ใจแล้วใช่ไหม Trabaho yung pinag-uusapan. ถ้าไม่แน่ใจอะผมไม่พูดหรอก Nakailang sabi na si Ryan pero sa'yo wala pa. แล้วก็เรื่องที่ชอบพี่ด้วย Katamis ah. แต่ถ้าพี่ไม่โอเคเนี่ยก็ไม่ It's เป็นไรนะ fine. ผมก็เป็นเด็กฝึกงานต่อไป อยากเป็นมากกว่าเด็กฝึกงานไหม Teka, ano ba? คบกับพี่นะ Oh my God! Ba't? Teka lang. Ang bilis. Gigil na naman si Oppo. Oh my God, ang cute talaga ni Gan pag tumitiad ng ganun. Ano ba yan? Ang bilis. Ayan oh, ayan na yung sagot mo.
Ano, ang cute ni Ryan. Isa pa daw. Ano talaga nila to? Trademark talaga nila yun, yung pek ng pek. คนอื่นจะ Tell me, dyan natulog si Ryan. Again. So, napagdesisyonan na niyang magda-director na talaga siya. Throw away. Iba-iba lagi yung mood nito pag pumapasok ng pinto. Masaya, malungkot, masaya, malungkot. งานเยอะอะพายมีอะไรให้เราช่วยไหมเป็นไรอะทำไมอารมณ์ดีจัง Eh kasi, ganito kasi yan, Pai. คบกันแล้วดิ Pati si Pai kinikilig, nakakainis. Pangkuha ni Gan yung yung kilig ng mga teenager. Yung mga nasa school pa, mga ganun. Sakit na ng puwet ko, ano ba yan? Uy! Ayan, tama yan. อย่าเยอะ Lumito ba? เราตกลงกันไว้แล้วนี่ไม่จริงอยู่โบราณนะ Hindi, nasa office kasi kayo. ว่าพี่เขาเด็กฝึกงานพี่เจนคิดมากไปปะถ้ามีคนมาถามพี่นะพี่ก็บอกไปสิว่าผมจีบพี่ก่อนใครจะไปนั่งสนใจว่าใครจีบใครก่อน คนที่เขามาเห็นเนี่ยเขาก็ Yeah. เด็กกันดิ Kahit nga kanina ako, di ba sinabi ko, พี่เจนต้องแค่ตัวนะที่ผ่านมาที่ร้านเคยพูดถึงพี่ง่ายๆทำไม hindi mo naman kasi kailangan laging explain yung sarili mo sa tao. พี่แค่เฉพาะคนที่พี่อยากแคร์ Kala ko ikikiss mo, susuntukin kita dyan. Ang clingy! Ano ba yan? พูดในมุมตัวเองก็ไม่เสียหายอะไรนะผมไม่ชอบให้ใครมาว่าพี่อะถ้าพี่อยากมาฟังใครอะพี่ก็พูดเองบ้าง Ayan na! Ayan. Sige. Kaklingihan mo, Ryan. Uy! Sinasabi na eh. Isip niya siguro magre-resign siya. เริ่มจากวันนี้ก่อน Start with this.โอ้โหกว่าจะเจอแอร์พอร์ตตัวนี้แม่งไปเจอที่ใต้โซฟา Ang dami nawawalang AirPod. ป่าก็เจอ เป็นปีจำวันที่มึงมาสัมภาษณ์ฝึกงานวันแรกเลยว่าสัมภาษณ์กันตรงนี้ตอนนั้นมันยังพูดตะกุกตะกักอยู่เลยนั่นมึงแล้วถ้าผมไม่เก่งพี่รับผมควรทำไมครับมึงน่าจะรู้ดีอยู่แล้วถ้าเก่งอยู่แล้วใครก็จะมาฝึกงานทำแป้อะไรอ่ะ Elaborate.
คุยทำไมวันนั้นพี่ถึงเลือกนาย Hindi tayo makamove on 4 years. พี่ไม่เลือกผมบกพร่องตรงไหนอะพี่ถึงบอกว่ายังไม่ใช่เวลาของผมอะสำหรับกูเจ็ดมึงเป็นผู้ช่วยที่เก่งอันดับต้นๆในบรรดาผู้ช่วยทุกคนที่กูรู้จักมึงมีแผนสำรองเสมอเป็นคนที่มองภาพกว้างแล้วก็เข้าใจบรรยากาศทุกอย่างแต่ผมไม่ได้อยากเป็นผู้ช่วยผู้กำกับไงพี่รู้ไหมว่าวันที่พี่ไม่ได้เลือกผมอะผมไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันอะไรอีกเลยพี่รู้ปะเป็นเพราะกูหรือเป็นเพราะตัวมึงเอง Parang may kasalanan ka rin, Pijo. Kasi dapat in-explain mo para malaman niya kung paano niya improve yung sarili niya. มึงทำมาเสิร์ฟกูด้วยซ้ำมึงคิดดูดีนะมึงอยากจะเป็นเงากูไปเรื่อยๆหรือมึงอยากจะเป็นผู้กำกับจริงๆเป็นไงบ้างอะโอเคไหมยังอยากอยู่กับพี่ไหม Kasi, ไม่ว่าพี่จะทำอะไรเราสองคนยังเหมือนเดิมไหม ibig sabihin, เจนมึงเห็นหรือยัง ayun yung music video. Ni Ryan. Si Tu ba yun? Ay, si Tontawan. เป็นงานน้องฝึกงานในทีมเราไม่ใช่เหรอไปอยู่นี่ได้ไงอะแล้วที่มึงลาไปอยู่กับไอ้นายที่แล้วไปทำอะไร Ayan na. Siyempre, isipin ni Ryan, ginagamit siya. Ganito yan. Iisipin ni Ryan na hindi pinili yung kanya kasi binigay kay Nine. Ganon. Eh, diba sobrang busy ni off kay Nine nung mga nakaraang linggo. So, iisipin niya, kasali siya sa paggawa nung MV na yun o kung ano man movie ba yun. And this is the conflict. I'm glad na itatawid nila sa episode 12, but at least hindi lang epilogue yung episode 12 natin. Magsasolve pa sila ng conflict. Hindi lang puro tweetums yung makikita natin sa episode 12. Hi ว่ากูเป็นผู้กำกับได้ปะ ได้ดิ แปลกๆนะมึงวันนี้ จะเป็นซ้ายเหรอ ได้ด้วยเหรอ เป็นผู้กำกับ มันไม่ต้องจบตรงสาขากำกับเหรอ ก็ไม่จะเป็นนะ Talaga? มึงดูโนแลน Nolan who? แล้วทำไมมึงอยากเป็นผู้กำกับแล้วล่ะป่าเปล่ากูเห็นกรุ๊ปเงียบอะกูเลยชวนคุยไปเรื่อย มึงเป็นกลุ่มต่อต้านพลังเนี่ยเหรอพอคุยเก่ง Gemini. จริงๆหน้าที่พ่วงกับ มันก็คือคนกำหนดไดเรกชันทุกอย่างในงานอะถ้ามึงเป็นคนมีเรื่องที่อยากเล่า และภาพในหัวมึงชัดเจนมากพอ มึงสื่อสารกับทีมงานได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวล มึงก็ต้องทำให้คนที่เขาจ้าง มั่นใจในตัวมึงให้ได้นั่นแหละ ว่ามึงจะทำให้งานมันสำเร็จออกมาได้ จริงๆ ก็มีจากหลายสายนะ เขียนบท ตัดต่อ ฝ่ายอื่นก็มี นักแสดงก็มี Actually. มาจากผู้ช่วยผู้กำกับก็มีนะ ไม่มี มาจากไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของตอนทำงาน มันมีทีมงานที่พร้อมซัพพอร์ตมึงหมดแหละ เหมือนว่ากูที่พร้อมซัพพอร์ตนะไรอัน
At least happy naman si Ryan. มาวันทั้งออฟฟิศเลยนะเรื่องอีเจนอะตกลงมาทำงานพวกแกไปขายเขาอื่นจริงเหรอ เรื่องจริงเป็นไงไม่รู้เลย พี่อย่ามาพูดมั่วๆกันเลยดีกว่าครับจำได้เลยวันที่เจอกันครั้งแรกไม่ได้เรื่องสักคน วันนี้ผมบอกได้เลยว่าพวกคุณเก่งมากๆ ขอบคุณสำหรับ3 เดือนที่ผ่านมา ขอบคุณมากๆครับเยี่ยม ขอบคุณนะแบนสำหรับทุกๆอย่างเลย Kakarfa na naman to. Nagulo ko na yung buho ko. Hindi pa nga pala ako nakakapag-final thoughts. Anyway, final thoughts. Yun nga, masaya ako na yung conflict is itinawid nila sa episode 12. Again, kasi nga, at least hindi puro tweetams. Ayoko kasi yung yung pag episode 12, puro sweet-sweetan na lang yung nangyayari. Parang masyado ako nauumay pag gano'n. Parang kailangan ko yung mga mala MSP, mala My Love Mix-Up, yung Bad Buddy, yung mga may conflict pa rin sa 12 na sinosolve nila ganyan. Parang okay lang sa akin na mag-epilogue pag part 3 na ng pag part 3 or part 4 na, yung konti na lang ganun. Yung masabi lang na nasettle na sila ganun. Kasi okay na ako dun. Pag nalaman kong settled na yung mga characters, okay na ako. Hindi ko na kailangan malaman yung nangyayari sa kanila after nung delubyo, parang ganun. I can't believe na na episode 12 na yung sunod. Yearly yung ng Offgun, projects ng Offgun eh. So, magantay na naman ako another year. Ay, mag-aano na actually mag-aan na ulit GMM 2025. So, malay natin, yearly naman may project ang Offgun. So, sana meron ulit. Please manong para sa amin. So, wala naman akong masasabi kasi nagre-real time react naman ako. And parang nasabi ko naman lahat ng mga gusto kong sabihin kanina. So, yun lang. Nagkaroon tayo ng keyword na manipulate yung kid. So, yun, tatawid yun sa next episode na manipulate niya si Ryan para makuha yung ideas and ibinigay kay Nine. Pero feeling ko naman mapapatawad din naman ni Ryan agad since marupok yung Ryan natin. And kaya makikita rin natin na pinagtatanggol na rin niya si PJ dun sa preview, di ba? Yeah, excited ako sa episode 12 kung paano nila ibababa yung kwento, ilalatag, isasara. Kasi yun din yung parang isang key points na hinahanap ko sa kwento, yung hindi nilang basta sinolusyonan, yung bigla-bigla na lang nasolusyonan ng walang parang nag-magic yung solution, yung mga ganun. Gusto ko yung gradual na binababa, na naaayos yung kwento. So, yun, sana makita ko yun sa finale. And based naman sa writing nitong The Trainee, maayos naman yung writing niya, malinis. So, naniniwala naman ako na gagawin nila yon. Na ibaba na yung couple nila Bami, sila Pai at Pa, parang binubuo. Kaya feeling ko talaga episode 12, doon sila magkakaroon ng something. Naging si Jane na at saka si Ryan. So, I'm glad na nilagyan pa nila ng conflict yon. So, at least hindi lang matatapos doon na naging sila. That's all for today. Magkita-kita ulit tayo sa next reaction video ko sa episode 12. Subscribe and follow me on TikTok. So, yun lang. Goodbye.